guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. All this Adidi I cannot, all these wrong children wey dem born for Benin from the 80s to the now, stupid children, ungrateful children. Make I beat una small. Make I pour sense into una stupid skull. One small. Na me dey talk am. Na me dey chest am. Na me dey back am up with power. Stupid children. Dirty children. Courtesy come kill una. No come know left from right. To dey kill una sef. Na think say na that one no dey make Africa take grow. A lot of una dey run from Africa to come to Western world. At the end of the day, na come become slave, double slaves to the Western people. Western world wey first turn una papa, una grandpapa, una grandmama to slaves. Then one idiot go dey talk wey me I do broadcast say his papa and his mama and his generation that were before and after are not relevant. What a useless and stupid people. What a stupid people. What a useless people. Una go rake, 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 rake from now to eternity. Nothing una fit do. Una say una get kingdom from Benin to the end of the world. Nothing una fit do. There's a small boy in Germany there throwing match to the reverend authority. Una gather, una go dey rake, nothing una fit do. No see as una useless. If not for Eddie Murphy wey even try, all of una go dey for inside una chairs. When e dey for topic to talk to for nonsense, una gather, come out, dey comment. When it comes to something that is of relevance, you are nowhere to be found. Useless people. Useless people. Useless youths wey Benin create. Useless people dey say dem be Iwiesi, Iwie, I be this, I be that. I come from this family. Una useless. Make I insult una again. Useless children. Stupid children. Can that be tried to any Arab, any Arab family? You go see a son of Arab, a son of Saudi Arabia, United Arab Emirates. Go come out, come dey insult where for come. It only happen in Benin because they know say una be weaklings. Una go rake with mouth. When it comes to do, no fit do nothing. Babash. Idiots. Foolish people. Foolish people. Adultery, adultery. No, they carry una woman go put for ashawo house. Una collect money. Idiots. Una atrocity dey smell, e dey ooze. Una too useless, sha. Hey, una useless, una uselessness no just join. If to say una even dey try, Mama go for shut up, Frank Victor for don shut up since. One small boy just come dey insult the way see una finish. Oh, that, Titi. I no dey pick your call. Go and sleep, I will block you. I no go do your worst. I no dey pick your call. You are useless man before me. I go chest you to any day, anytime. Go to that your rock, go swear. I go chest you any day, anytime. You are a stupid man before me. Don't call me. Never call me again. Go dey punish Satan. You say I be that coward wey una be. I'm not a coward. Coward die many times before their death. All of them are useless people. Una too useless. Una too useless. With due respect to the good ones, which is 15%, which I count myself put, I be Edo man. But all these inconsequential, uncircumcised idiots, I'm not a party to them. People that we see through that cannot say it bluntly. Children wey their head no, they never ripe. Come dey talk wey men dey talk. People like Frank Victor. Now I call stop adultery. All of una go gather there. Una useless. Una too useless. Me, I tell you say, Atiti, tell Yeyowa say if he try me, na me go come disgrace her last last. Because I know I pass you. So if people no dey talk truth, I don't dine with liars. I come on public domain, come talk her. If she do anyhow, I go bring her out tomorrow morning. I'll just bring her pictures out now, right now. I know am pass you. All her pictures will be on public domain. Because she's not standing for truth. So they call, they comment, they call for different programs. They give hours of a talk where you dey lie. I say Atiti dey beg. You dey beg. I don't like a man that beg. I hate a man begging. Supporting him to beg is a slap to men. No man beg. No man dey beg like that. Just do anyhow. If I not bust you out tomorrow morning. You know me. In the days of PFM, we were PFM together. Now you dey call for different program. Your voice, tomorrow morning, do anyhow. I will bring you out. Your husband go cry, say, oh, your husband sef was not even there. Now you dey talk, microphone, the biggest microphone. I will just bust you out. You're in Spain today, you're in UK. Stand for truth, if not. So una say una dogged, rugged reach, monkey face dey there. Una wake up. Oba Atokpe is say, there's a man in Germany insulting the reverend authority. Nothing una fit do. If not for Eddie Murphy, wetin all of una fit for fit do? Cowards, betrayers, finding Okode. Una dey find Okode, bribe, bribe, bribe. They just bribe una, una just shut up una mouth. Una mouth go shut up. What a stupid people. What, how did they born una? No, if you stand for truth, make we find the end of truth. I say Mama Ego commit adultery. All of una, you no fit say, okay, Mama Ego, come and prove yourself. This is a stigma to the name of Edo people. All of una dey keep quiet. Abiele dey talk nonsense for there. All those puppies, they are talking nonsense. Men, I no see anyone wey come out come say, let's clear this thing, because all the men don swear their hands. They call themselves men. They call themselves men. Men. When men dey talk, when men dey talk, all these people fit talk. Are these men or they be cursed human being? Cursed. Cursed people all around. Looking for way. Social media na be the next way to get money. No honor, no dignity, no respect. Frank Victor, a small boy, come out yesterday, dey insult everybody. Huh? It baffles me how you people think like this. It baffles me. I keep on wondering. No be the God wey create me, na create all these people. How can people be so myopic in their sense of reasoning? Frank Victor, Frank Victor, I can erase your family from Izagagbo, both born and unborn. Both born and unborn. I can do it with a phone call right now. Every little thing you dey do today, repercussion dey for it. I dey look you, Frank Victor. I dey look you. I dey look you. I dey warn you. I dey warn you. When e go touch you, all those people dey follow you. When e go touch all of them one by one, hey, all of una go see, say yes. When the chicken come to roost finally, all of una, you come clear for una eyes. I no dey joke. I dey tell you say I no dey joke. But I just dey give you warning, Frank Victor. Frank Victor, how many times I call your idiotic one eye wey you get today? I can erase your family for Ezagagbo. No mobile policeman, no mopo can save you. No joint task force can save you because I know say you be liar. All these your puppies, I go add the house arrest join. I go find him papa and him mama. Even he like him papa, he no like him papa. He love him mama, he no love him mama. I go find all of dem join. Even the Queen Talk Show, I go find all of dem join. Rap and give a command. May woe betide all of una. Person just cheat, dey look all of una. This thing, una don grow because of Facebook. Facebook is cheap, talk is cheap. When you go see action like this, all of una head go clear now. Queen Talk Show, you need to come out and clear your stupid talk wey you talk. And Mama Ego, shut up your mouth. Even Mama Ego, I go put you join. You don see war? I cheat, dey watch. I'm the warrior behind this whole thing. I be the warrior behind this whole thing. You do anyhow, you go see anyhow. You collect water, water. You collect water, water. You go dey hear. You go dey hear. Signal. Go dey hit signal. You are gone. I no dey talk to you for Germany. I go hit you for Bongo. Hit anything, hit table. I give you warning. This is my last warning. Na my last warning. The Queen Talk Show, Abielele and Vicky. Ha. Make una no stand for truth. Make una dey lie for Frank back. All of una go collect water, water. Una go see say hot water and cold water no be the same. For this matter, Mama Ego should come out and clear her name. If not, make Frank Victor come dey call anybody adulterous. It's not acceptable before my table. Because my table too big. My table too large. Tapper, recorder, Frank Victor, hey, your end, eh, I dey sing am, I dey chant am. No be say to talk. I go too deal with you, Frank Victor. Whoever wey give you that power to come insult women like this, I go too deal with everybody put together. That woman for Asti, that idiotic house arrest for Asti. Hey! I go too deal with that one, sha. Wey dey find content because she dey depressed for his stupidity. She dey depressed. She wan come use people take go wake up her depression. Na she go collect worse, worse pass water, water. I go too deal with that one. Just take her from me. Na so e be. I never come open live video, come talk face. Even I close early because of this matter. I close early because of this matter. Frank Victor, you go collect in eternity. You no go ever get joy. Africa, your leg no go touch am again. You touch Africa, except Andrew Mofma is not alive. You do party for Nigeria, except Andrew Mofma is not alive. But Europe, I will deal with you with the laws. But for Nigeria, hey, you do party, you publicize am, you go see, you go see, you go see warriors like never before. Just to tell you say your own too much. I go finish you. I no need to get peace with you. There will never be peace between me and you till this world go end because your stupidity too much. The way you take gather mushrooms to dey insult people, I go too deal with you finally. And all of them must be erased and chased out of Africa. Not chased out of Africa to the desert of wherever. However, they must be chased out. If you like, invest there. Everything must be killed. I promise you that. If that be the last thing I do on it, I promise you that. Make you know as I hate you reach today. I hate you like there's no tomorrow. Come out, come saga me. But wetin me I dey plan for you, eh? Hey, no be say shoe bed mama fly, no be small thing. Wetin I wan do you? The one if you dey do you, no, wetin I go do you? I no be Eddie Murphy. I go do you, eh? I go do you. I go do you. I will go to Izagagbo. I go burn that village for your sake. I warn you, and I will do it. If you like, come read, come chant, come talk.